Hayibo, iphi na ipendi yam? Akuthi ndingenapendi nje? Hayibo, ndikhululwe ngubani na? Hey, Tshomi, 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 hayi man, Tshomi, hayi. Tshomi, ipendi yam Tshomi ayikho apha kum. Kwenzeke ntoni Tshomi? Hayi Tshomi, hayibo siphinda sakhululwa. Hayi Tshomi, kaloku sinxele njani than izolo thina soyi-2? Tshomi, uyayazi nomnye utshomi wam kuthiwa nguLulu uThandani. Sosenje xa silele sinxilile siyakhululwa ngamathi owu. Hayi, njani Tshomi? Hayi tshana, iNebukade neTsara Tshomi le. Oh Tshomi. Hayi sana, iDeuteronomy sana. Oh Tshomi, masike bayikowuta iBhayibhile Tshomi, ndingenapendi kum. Hayi sana, ayiSamsoni sana, isezinweleni Tshomi into abayifunayo. Tshomi, sukowuta Tshomi, ndingenapendi kum. Hayi mani Tshomi, yazi mani Tshomi, la madoda angafika silandele kula 7 besinxila kuyo, angena ngale festile Tshomi asenza. Uyabona senzima Tshomi. Hayi Tshomi, hayi, angena njani Tshomi kodwa kukho ibhakla esifestireni? Tshomi amathi owu zizinja sana. Uyayazi amathi owu sana, faka ivaselina sana, umzimba wonke athi nyibululu sana kwibhakla. Angena kwibhakla sana asenza. Tshomi simithi Tshomi. Tshomi, hayi. Tshomi simithi. Tshomi andifuni mntana mna Tshomi, hayi. Tshomi simithi Tshomi. Tshomi simithi, masiyovula igesi simithi. Hayi Tshomi, makuyiwe. Simithi Tshomi. Makuyiwe Tshomi.